Launch kwa campaign komwe ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission anabwera kupanga launch panali pa 14 July chaka chino cha 2025. Taona ndithu kuti zipani zosiyanasiyana zakhala zikupanga launch manifesto yawo. Tikukumbukira ndithu kuti a chipani cha Malawi Congress Party anapanga launch manifesto yawo panali pa 19 July chaka chino cha 2025, kumene kunali ku Bingu National Stadium. Ndi tinaona ndithu kuti kumeneko anafotokoza mfundo zingapo zimene akufuna ndithu kuti azachitire Amalawi ngati apasenso mwayi kuti alowe ndithu mboma, maka ndithu kuti apitirize kulamula. Posatira amenewo, tinaonanso kuti a chipani cha People's Party anabweranso ndithu kuzachita launch manifesto yawo. Iwo ndithu achita dzulo pa 21 July chaka chino cha 2025, kumene kuti kunali ku Lilongwe ku Crossroads. Kumene kunawonso anafotokozanso mfundo zawo zimene akufuna ndithu kuti Amalawi akazawasankha kuti alamule boma, ndiye kuti azawachitira Amalawi amenewo. Ndiye posatira zimenezi, taona ndithu kuti a chipani cha UTM anabwera kuzafotokoza kuti nawonso afuna kupanga launch manifesto yawo. Iwo ndithu akuti apangira ku Lilongwe, komano iwo akunena zona kuti manifesto yawo ikhala yopanga chindunji, yolondoloza mfundo zenizeni zimene akuona zona kuti azakwanirisa, kusiyana ndi kulonjeza zinthu zimene akuti sangathe kukwanirisa. Komano iwo akunena zona kuti manifesto yawo muli mfundo zopanga target mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Amene wazafotokoza zimenezi ndi a Felix Njawala, omwe amayankhulira ndithu chipani chimene cha United Transformation Movement. Ndiwo anapitirizanso maka kufotokoza kunena zonena kuti zipani zipewe kulonjeza zinthu zoti sangathe kuzakwanirisa akasankhidwa ndithu kupita mboma. Nkhani imeneyi ikubwera maka posatira ndithu kuti amene anapanga launch manifesto yawo a chipani cha Malawi Congress Party, mfundo zina zimene zili mmenemo zikusonyeza zoona kuti anthu ambiri akhala akunena zoona kuti mfundo zimene zingakhale alonjeza, koma zidzavuta kuti akwanirise, maka potengera kuti mu chaka cha 2019 pamene ankapita ndithu ku chisankho analonjeza zinthu zambirimbiri, komano zinaoneka zoti zinthu zimenezozo anakanika ndithu kuti akwanirise maka atasankhidwa ndithu kulamula boma. Ndiye mmenemo muli mfundo ngati ya Sogolo Saving, imene ndithu a chipani cha Malawi Congress Party alonjeza kuti akayikidwanso, akapasidwanso mwayi kuti alamule boma, ndiye kuti no azapanga implement zinthu zimenezozo. Ndiye mfundo zimenezo ndi zimene akunena zona kuti akuti mwana wina aliyense wobadwa ku kholo la Malawi, omwe nzika makolo ake maka ndi nzika za Malawi, ndiye kuti no azamuyikira ndalama yokwana 500,000 Malawi kwacha, yomwe ndithu izakhala ikupanga multiply kapena kumapanga ma interest. Ndiye kuti akamazafika 18 years, ndiye kuti mwana ameneyo azatha ndithu kutenga ndalama ameneyo kuti agwiritse ntchito, kaya kumbali ya maphunziro ake, kaya kumbali yonoti apangire business, chimene chingathe kumutukula pa moyo wake, zomwe zizathandizenso kutukula chuma cha dziko la Malawi. Ndi zimenezo anthu ndithu akhala akudzudzula kunoti ndi zosatheka, potenga ndithu ndi mmene akuziwira amene alamulira a ulamuliro wawo pa zaka 5 zimene zikuthazi. Enanso kumazabwera kumafotokoza kunena zona kuti amene achipani cha UTM mwina akuyankhula zimenezi potengera kuti pamene ankapitanso ku chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019, iwo anapanga ndithu alliance ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi zipani zina. Mu nthawi imeneyo alliance imene ankayitchula kuti Tonse Alliance, ndi analonjeza ndithu zinthu zambiri. Ndi tikukumbuka ndithu kuti analonjeza kunena zona kuti kuzakhala duty free day, kumene anthu azitanisa kunja katundu, ndiye kuti no sazakhala ndithu akulipira msonkho. Komanso analonjeza kuti apanga create 1 million job, komano zimenezo zinapeza zoti zinakanika ndithu, sizinatheke. Ankalonjezanso nthawi imene kuti kuzakhala fetereza wotchipa, azagulidwa ndithu 4000 chakuti, komano zinakanika ndithu kuti akwanirise. Panopa fetereza ndiye kuti ku Malawi ali pa 150 chakuti 1000. Ankalonjeza ndithu kuti anthu azadya katatu pa tsiku, komano akuonera zoti ambiri ndithu zikuwavutanso kuti mwina athe kufikira mulingo wa katatu kudya pa tsiku ngati mmene ankalonjezera amenewa. Ndi mwina zimene zizi zimene ziwapangisanso kuti azindikire kunena zoti asalonjeze zinthu zambiri zonena kuti akasankhidwa maka azakanike kukwanisa zinthu zimenezi. Ndi chifukwa chake akuchenjeza zipani kuti zisapitirire ndi kulonjeza zinthu zoti sangathe kukwanirisa. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zoti a chipani cha UTM abweranso nawo kuzafotokoza kunena zona kuti afuna kupanga launch manifesto yawo, launch imeneyi achitira ndithu ku Lilongwe, komano apitiriza ndi kuchenjeza kuti zipani zisafulumire maka kulonjeza zinthu zonena kuti Sangathe kukwanirisa akawasankha ndithu pa chisankho chimenechi. Ngati muli ndi maganizo amenewa mutha kutiuza ku comment section, koma popereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwalire kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox News Malawi 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kufikirani mosavuta.